Diba? So, mag-iimbento tayo ng robot na ganito, mag-aalaga ng bata para hindi nakakangalay, no? Kuwari, siyempre bata, pag sinakay mo sa sasakyan, lalo sa motor, aantokin. Brum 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 Preno pa, preno. Brum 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 brum. Brum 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 brum. Brum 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 brum. Lalong nahihimbing ah. Brum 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 brum. Napapagod na ako. Mag-imbento tayo ng ganitong robot ha. Brum brum brum. Wala talaga. Oh, walang lapagan ah. Walang lapagan. Ayaw pa rin magising. So, dapat tested, ha? Na dapat may robot na ganito. Robot. Magano ka, motorcycle mode. Brum, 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 brum. Oh, tulog talaga.